cities frequet nobis predatores captique dolis lacramisque coactis, quos neque Tydides nec Laertes Achilles non anni domui decem, non 1000 carinae. Hic alio maius miserus multoque tremendo obicitur magis atque improvida pectora turbat. Leucoon ductus Neptuno sorte sacerdos sollemnis caterum ingentem mactabat ad aras. Ecce autem gemini attendo tranquilla per alta horrensque referens immensis auribus anguines incubunt pelago patriique ad litora tendunt pectora, quorum inter flutus arrectae iubet corda. Sanguinae superant undas pars cetera pontum, ponte legit silva atque immensa lumine terra fit sonitus spumantis alio iamque nera tenebat. Ardentisque oculos affecti sanguine et igne sibilla lambebant lingua sua grantibus ora. Diffugimus uisu exsangues. Illi agmine certo Laocoonta petunt, et primum parua duorum corpora natorum serpens amplexus uterque implicat et miseros motores ut epassat ratus. Post ipsum auxilio subeuntem ac tela ferentem conterpint sphaeras colligant ingentibus, et iam bis medium amplexi, bis gallosque mea circum terga dati superant capite, et cervicibus altas. Illi simul manibus tenditae vellere nodos 220 perfusa sane aevitas atroque inano, clamor simul horrendos adsidere tollit qualis mugitus, fugit cum sauciis aramtoris et incertam excussit cervice acurim, et gemini lapsu delubra et somniger sones. Effugiunt seuque petunt Tritoni dissarsem sub pedibus deae clapaque sub urbe teguntur.